أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah Lisadiki Thoriqus Sufiyah Thoriqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an. Dan pada petang ini kita telah sampai pada muka surat atau halaman 18. Qala radhiyallahu ta'ala an wal mu'minu la ya'rifu akhahu illa min husni khuluqih. Seorang mukmin tidak mengenal saudara dia kecuali dari sudut keelokan akhlaknya. Jadi untuk mengetahui adakah seseorang itu adalah sahabat sejati, teman yang sebenar, tengok akhlaknya. Bila mana dia mampu menjaga akhlak dengan baik, maka jadikanlah dia sebagai sahabat atau kawan sejati. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, innar rajula la yudriku bi husni khuluqihi darajatas shaimil qaim wa huwa ghairu abid. Seorang hamba atau seorang mampu untuk menggapai derajat orang yang senantiasa puasa di siang hari dan malam salat di malam hari, ya, hanya dengan menjaga adab, menjaga akhlak, melalui akhlak. Wa huwa ghairu abidin, walaupun dia bukan ahli ibadah. Maksudnya untuk boleh menggapai derajat seseorang yang senantiasa beribadah, siang hari berpuasa dan malam hari senantiasa sholat, ya, membaca Al-Quran dan qiyamul lail secara umum, itu boleh kita peroleh melalui melalui adab, menjaga adab dan akhlak. Walaupun seseorang itu bukan ahli ibadah, tapi apabila akhlaknya baik, maka itu lebih baik dibandingkan orang yang banyak ibadat tapi akhlaknya buruk. Walamma kana sallallahu alaihi wasallam a'zaman nas qadra kana a'zamuhu khuluqa. Dan manakala baginda sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah kita ketahui adalah manusia yang paling mulia, maka kemuliaan beliau itu kana a'zamuhum khuluqa, maka baginda sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling elok dan cantik atau baik akhlaknya.
Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai kekasihku Muhammad benar-benar berada di atas akhlak, berada di atas, maknanya kemuliaan baginda sallallahu alaihi wasallam itu melampaui akhlak. Ya, itulah kemuliaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya adab yang ke-14, adamu mudadati syekh, tidak memanggil syekh. Wa min adabil murid alla yunadi 'ala syekh idza dakhala darah. Dan satu di antara adab seorang murid tidak memanggil syekh ketika mana syekh telah masuk rumah. Kalau syekh telah masuk rumah, enggak perlu kita ketuk pintu, walaupun kita ada keperluan, kita tunggu beliau keluar dari rumah. Ya, begitu. Itu adab yang sebenarnya, tapi biasanya kita tergesa-gesa kan. Ya, terkadang syekh sedang tidur, sedang mungkin ada tamu, atau mungkin sedang makan, atau mungkin sedang berzikir, sedang membaca Al-Quran. Seorang murid datang mengetuk pintu dan itu sangat mengganggu. Jadi seorang syekh, dia telah menyusun program hidupnya, kegiatan hidupnya. Ada waktu khusus untuk diri beliau, ada waktu untuk anak dan istri, demikian juga ada waktu untuk murid-murid dan tamu. Jadi zaman dahulu tempat syekh atau guru menjamu ataupun menemui tamu itu ada tempat khusus. Jadi kalau misalnya ada tamu yang datang, ya tunggu di situ. Ya. Sebelum syekh keluar dari rumah, ya nggak boleh ketuk-ketuk pintu, tungguin aja di situ. Kalau sudah sampai waktunya untuk keluar, ya pasti beliau akan keluar karena beliau telah menyusun atau mengatur jadwal rutinitas kehidupan beliau. Jam sekian misalnya untuk ini, jam sekian sampai jam sekian untuk melakukan hal ini. Jadi kita sebagai seorang murid ini harus sabar, ya, dan faham tentang kesibukan guru kita. Nah, kalau syekh sudah masuk rumah, nggak perlu kita ketuk pintu lagi, karena waktu untuk membersamai tamu itu sudah habis. Berarti beliau ingin melakukan sesuatu yang lain yang telah masuk dalam jadwal kehidupan beliau, jadwal rutinitas setiap hari. Ya. Seperti itu. Tapi terkadang kita kurang sabar. Allah, bahkan terkadang syekh baru mau terlelap, pintu sudah diketuk. Itu sebenarnya tidak boleh kita lakukan. Oleh sebab itu, ya, kita harus pintar-pintarlah untuk menjaga adab kepada guru kita. Walau kanat lahu hajatun kabiratun wa alja'atuhu ilaihi daruratan. Walaupun dia mempunyai keperluan yang sangat besar dan sangat emergensi, sangat darurat, ya, sangat tertuntut seperti itu. Fala yaqtaribu babadarihi, maka janganlah seorang murid itu mendekati pintu rumah guru. Kalau guru sudah masuk ke dalam rumahnya, jangan kita ketuk pintunya. Ini zaman dahulu ya, zaman dahulu memang rumah itu kan sangat sederhana. Enggak kayak sekarang. Kalau sekarang itu rumah kan ada pagarnya, ada pintunya, ada penjaganya dan lain sebagainya. Kalau zaman dahulu rumah para syuyukh, para guru itu kan hanya sebatas papan-papan biasa, pintunya pun pintu yang biasa. Jadi rumah syekh itu sangat terjaga. Maknanya harus kita jaga dari pandangan-pandangan. Ya, jangan sampai kita datang mendekati pintu syekh, mengetuk setelah syekh masuk. Ya, kemudian syekh membuka pintu, ternyata mungkin ya, kelihatanlah apa yang tidak layak untuk kita lihat. Karena rumah zaman dahulu bukan seperti sekarang. Rumah zaman dahulu itu hanya menggunakan kain-kain kecil aja, kain-kain tipis. Karena keadaan pada saat itu memang tidak seperti sekarang. Nah, apabila seorang syekh sudah masuk rumah atau sudah masuk bilik, fala yaqtaribu babadari, jangan sampai dia mendekati pintu rumah atau pintu bilik syekh. Sebab seorang syekh tidak akan masuk bilik kecuali memang ada sesuatu yang beliau kena buat dalam bilik itu. Mungkin berzikir, mungkin membaca buku, mungkin menulis. Kita nggak boleh mengganggu seperti itu. Wala yunadi alaih, dan janganlah dia memanggil. Ya, syekh, mohon maaf, ada keperluan misalnya. Jangan, nggak boleh. Bal yasbiru
bal yasbiru ala hatta yakhruj, akan tetapi dia harus bersabar sampai syekh itu keluar, ya. Sabar menunggu di luar. Farubbama yakunu naiman fatushawwishuhu, boleh jadi ketika itu seorang syekh atau guru kita sedang tidur sehingga kita mengganggunya, dan mengganggu syekh yang sedang tidur itu memang maksiat yang luar biasa lah. Mengganggu orang biasa aja yang sedang tidur itu dosa, apatah lagi seorang syekh, ya kan, seorang wali. Ya, jangan kita lakukan seperti itu. Jadi harus hati-hati. Syekh sudah masuk bilik, dah tidak perlu ketuk. Apapun keperluan kita tunggu sampai beliau keluar. Tapi terkadang itulah adab kita kepada syekh. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau sekiranya mereka itu bersabar, kata Allah, firman Allah Subhanahu wa taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, hatta takhruja ilaihim, sehinggalah engkau wahai kekasih Muhammad yang keluar menjumpai mereka, lakana khairan lahum, maka sebenarnya itu yang lebih layak, yang lebih baik bagi mereka. Ini adalah teguran kepada kita sebagai seorang murid untuk menjaga adab kepada syekh. Jangan sampai syekh sudah masuk rumah atau masuk bilik, kita masih ketuk pintunya. Tunggu aja di bawah, tunggu aja di luar, seperti itu. Sabar, jangan tergesa-gesa. Falzam nafsaka ya akhil adab, maka hendaklah engkau melazimkan dirimu dengan adab, wahai saudaraku. Wasbir hatta yakhruja syekh, dan bersabarlah sampai syekh keluar menjumpaimu. Wa talaqahu bi adabin wa tawadhu'in wa haibatin wa ta'zimin. Lalu kemudian kamu menjumpai atau menemui syekh yang sedang keluar itu dengan tetap menjaga adab, tawadhu, demikian juga tetap haibah itu maknanya rasa malu bercampur takut, ya. Wa ta'zimin, dan juga menghormati, mengagungkan, memuliakan. Was'alhu hajataka tuqda fil hini insyaallah. Setelah beliau keluar, maka sampaikanlah apa keperluan kamu, mesti pada saat itu juga akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dimudahkan penyelesaiannya. Tapi kalau syekh sedang tidur, sedang rehat, kita ketuk pintu, tok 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 tok, beliau terkejut, kita masuk menyampaikan sesuatu perkara, Allah Subhanahu wa taala tidak akan mudahkan penyelesaian perkara itu. Sebab apa? Kita melakukan sesuatu yang sangat buruk, su'ul adab kepada seorang syekh. Allahu Akbar. Waqad tuqda hajatuka qabla khuruji syekh in kunta ala ma wusifat minal adab. Dan bahkan terkadang-kadang sebelum syekh itu keluar, hajat-hajat kamu telah ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kamu sabar, ya, menunggu di luar, ya, mengamalkan adab-adab yang telah disebutkan tadi. Itu cara berpikir para aulia, ya. Kalau syekh sedang tidur, sedang rehat, kita ada hajat, ada keperluan yang sangat mendesak, kita sabar. Kalau kita sabar menjaga adab, belum lagi syekh keluar, ya, sebab kita menjaga adab dan bersabar, maka Allah Subhanahu wa taala telah menunaikan dan telah memberikan solusi yang terbaik bagi masalah itu tanpa kita sadar. Allahu Akbar. Lianna adabaka ma'a awliya'illahi Lianna ta'addubaka ma'a awliya'illahi ta'addubun ma'allahi ta'ala. Karena sungguhnya engkau menjaga adab kepada wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala, hakikatnya kamu pun sedang menjaga adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala yaqdi laka jami'al hawaij illa al-adab. Dan tidaklah menunaikan seluruh hajat-hajat kamu kecuali adab. Maka adab itulah yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga kita layak, ya, hajat-hajat kita layak ditunaikan oleh Allah. Hajat-hajat kita layak untuk diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui adab. Wala yamni'u qada'a hawaijid dunya wal akhirati minal awliya'i illa su'ul adab. Dan tidaklah dicegah atau ditegah, ya, terkabulkannya hajat-hajat dunia dan akhirat dari para aulia kecuali apa? Disebabkan karena su'ul adab. Ya, kita ingin datang kepada para aulia, para ulama, orang-orang soleh, meminta doa misalnya, tapi kita lakukan dengan cara yang tidak beradab, maka doa kita tidak akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana kita menjaga adab, walaupun mungkin kita belum sempat ketemu dengan seorang wali itu, maka Allah Subhanahu wa taala seketika itu akan menunaikan hajat kita. Jadi
ingin menyampaikan sesuatu kepada guru itu ada adabnya. Tidak boleh dengan serta-merta mengetuk pintu, tok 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 tok. Syekh sedang tidur. Ya, demikian juga kalau sekiranya asrama atau mudhiyafah itu maknanya rumah tamu, itu besar. Di situ kan terkadang ada kamar khusus untuk syekh, demikian juga kamar umum untuk para murid. Nah, kalau seandainya syekh sedang istirahat atau sudah masuk bilik, maka murid-murid semua kena senyap. Jangan ada yang ribut, jangan ada yang masak, jangan ada yang mandi, jangan ada aktiviti atau apapun juga, agar syekh tidak terganggu. Sebab kalau syekh sedang rehat dan terkejut disebabkan karena perkara-perkara yang kita lakukan, kita suul ada kepada syekh, maka akan hilang seluruh keberkatan ilmu itu. Allahu Akbar. Ya Rabb. وقد تقضى بعض الحوائج مع سوء الأدب لأجل الاضطرار. Memanglah terkadang-kadang kata beliau ada beberapa hajat yang ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun seseorang itu menuntutnya tanpa menjaga adab. Tujuannya apa? Disebabkan karena apa? Karena memang telah mendesak, emergensi. Allah maafkanlah. Ya, maafkan, dibagi hajat itu akan tetapi tidak dibagi berkat. Ya kan? Ada seseorang yang memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala tapi tidak menjaga adab. Allah tengoklah, kesiannya hambaku ini. Sudahlah berhajat kepada sesuatu sangat emergensi, lepas itu pula tak beradab. Allah bagi juga hajat itu tapi Allah Subhanahu wa taala tak bagi keberkatan. Li'anna al-ittirara makrunun bil ijabah. Karena sungguhnya keterpaksaan atau ittirar, emergensi itu boleh menyebabkan suatu doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi bentuk ijabah itu terbagi menjadi dua. Bila mana sesuatu itu adalah sesuatu yang emergensi dan seseorang menuntutnya kepada Allah, meminta kepada Allah dengan cara yang tidak beradab, Allah akan bagi juga hajat itu, akan tetapi tidak diberkati. Ya kan? Tapi bila mana benda itu adalah sesuatu yang sangat emergensi, lalu dia meminta kepada Allah dengan beradab, maka mesti Allah Subhanahu wa taala akan bagi benda yang dia minta dan juga akan bagi keberkatan sekali. Wal ijabatu 'inda ahli at-tahqiq 'ala qadri al-adab fafham. Dan sesungguhnya terpenuhinya atau dijawabnya suatu doa oleh Allah Subhanahu wa taala menurut para ulama, para aulia, itu mengikut kadar adab. Mengikut kadar adab. Ketika seseorang meminta sesuatu dengan adab, maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi ijabah mengikut kadar adab dia. Ya, kalau adab dia tak betul, maka Allah tunaikan juga, tetapi benda yang dibagi itu tidak berkat. Allah. Ya, banyak benda yang perlu kita perbaiki pada diri kita, terutamanya berkenaan dengan adab pada guru ini. Subhanallah, banyak sangat kesilapan, suul adab yang selalu kita lakukan kepada guru kita. Adab yang nomor 15, nomor 15, adamul julusi amama babi manzilis syekh. Tidak duduk di depan pintu atau di depan rumah syekh. Di depan pintu rumah syekh. Jangan duduk kat situ. Ini zaman dahulu lah. Zaman dahulu memang rumah itu kan rumah bukan rumah panggung ya. Rumah orang-orang Arab dulu itu kan rumah tanah lah. Lantai dia tanah. Terkadang zaman dahulu apabila ada orang yang berhajat atau nak jumpa dengan syekh, dia orang duduk di depan pintu. Ya, orang-orang awam macam itu kan. Nak tunggu syekh keluar, dia terus sampaikan hajat. Itu suul adab sebenarnya. Ya, kena menjauhlah sikit. Kita menjauh sikit daripada pintu rumah itu. Takut-takut nanti syekh keluar, ya, tak sempat terus tutup pintu kan, terlihatlah benda-benda yang sepatutnya kita tak tengok, sepatutnya kita tidak lihat kan. Ya, mungkin anaknya tidak guna tudung, ya sebab dalam rumah kan, atau mungkin ya adalah benda-benda yang memang kita tak boleh tengok dalam rumah orang itu. Apatah lagi di rumah guru kita. Wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid, alla yajlisa muqabilan libabi dari syekh illa biizni. Ya. Janganlah dia duduk menghadap ke pintu rumah guru kecuali dengan izinnya. Jadi zaman dahulu saya pernah lihat orang Arab, cara ketuk pintu itu bukan macam kita. Kalau kita datang ke rumah orang, ketuk pintu, memang kita berdiri di hadapan pintu itu, ketuk pintu. Tok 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 tok.
Terkadang kita pun mengetuknya macam orang yang marah, ya kan? Pelan-pelan lah, tok tok tok, ya. Atau tok, assalamualaikum, ya, berhenti sejenak dalam beberapa saat. Lepas itu kita ketuk lagi, tok, assalamualaikum, ya. Sampai 3 kali tak ada jawaban, pulang. Jangan pula kita marah, cari pintu belakang, cari pintu samping. Oh, kita tanya jiran, kenapa pula kita paksa? Kita ini tamu, tuan rumah nak terima kita, alhamdulillah. Tak diterima pun tak ada masalah, ya. Kenapa pula kita paksa? Ya, kan? Zaman dahulu orang-orang kampung, orang-orang awam itu, bila mana ada hajat, keinginan kepada seorang tuan guru, dia orang berhimpun di depan pintu, di depan pintu tuan guru, dan itu adalah suatu perbuatan yang su'ul adab. Nah, kalau sekiranya seorang kembali kepada cerita orang Arab tadi, lupa pula. Orang Arab zaman dahulu yang saya pernah tengok itu, kalau dia orang ketuk pintu itu daripada jauh, mungkin 1 meter daripada pintu. Setelah ketuk sekali, tok, assalamualaikum, dia orang berundur beberapa langkah, lalu kemudian membelakangi pintu rumah, bukan menghadap ke pintu rumah. Boleh ya, itu orang Arab yang saya nampak. Dan itu ternyata merupakan ajaran Islam, ya, akhlak ya, dalam Islam. Ketuk pintu, tok tok tok, lepas itu dia menghadap, dia membelakangi pintu, tunggu tuan rumah keluar, ya kan? Dan agak menjauh sedikit atau ke samping. Jangan betul-betul di depan pintu, ya. Bila mana tak ada jawaban, barulah kembali mendekat, ketuk sekali, tok, atau 3 kali dengan cara berlahan, tok tok tok, assalamualaikum, ya. Lepas itu kembali menjauh beberapa langkah dan membelakangi pintu. Kalau sekiranya sampai 3 kali dah diketuk, tapi ternyata tuan rumah tak keluar, maka mereka pulang. Itu satu di antara adab. Nah, demikian juga ketika mana kita datang nak jumpa dengan syekh di rumah syekh, ya, alla yajlisa muqabilan li babi dari syekh illa biizni. Janganlah dia duduk, ya, menghadap ke pintu rumah syekh kecuali dengan kebenaran syekh. Zaman dahulu kan memang macam itulah orang kampung. Datang jumpa dengan syekh, duduk di bawah tanah. Ya, orang-orang Jawa dulu masa Wali Songo seperti itu. Datang rumah tuan guru, ya, ketuk pintu, lalu kemudian duduk di bawah tanah menunggu tuan guru keluar. Kalau sekarang mana ada orang boleh duduk di bawah tanah? Mungkin duduk di atas kereta kan, ketuk pintu lepas itu masuk kereta, tunggu syekh keluar, ya, kurang ajar itu. Kalau zaman dahulu memang dia orang duduk di bawah, di atas lantai di tanah, ya. Tetapi agak menjauh, setelah ketuk pintu duduk di atas lantai, di atas tanah, menjauh. Nah, terkadang-kadang juga ada separuh orang awam yang tidak seberapa paham tentang adab. Setelah ketuk pintu, dia orang duduk di bawah tanah, di atas tanah menghadap pintu rumah syekh, dan itu tak dibenarkan. Itu su'ul adab. Kalau nak duduk juga jangan duduk menghadap ke pintu syekh, tapi membelakangi pintu syekh. Sebab takut nanti syekh buka pintu, kita menghadap pintu, ternampak benda-benda yang tak boleh kita tengok. Ya kan, itu adab dia. Wa illam yakun idnun fa haramun alaihi bi ijma'i ahli al-adab. Tapi kalau sekiranya syekh tak bagi kebenaran, maka diharamkan untuk duduk di hadapan pintu, ya kan? Itu teguran bagi orang-orang yang tak seberapa paham tentang adab. Wa in azina wa in uzina wa in azina lahu falyu'ti dhahrahu lidaril bab libabil dar. Ya, kalau sekiranya syekh bagi kebenaran, maka hendaklah dia memberi atau menghadapkan belakang dia ke pintu rumah syekh, mananya membelakangi pintu, ya, macam itu. Duduk membelakangi pintu, jangan duduk menghadap ke pintu, macam itulah senang kata. Wa in kana syekhu hunak wa arada istidbar asy-syekh falyatazir ilaihi wa la yajlis, ya, fi dzalikal waqti yaslam batinuh. Kalau sekiranya ketika itu syekh, ya, ada di rumah lalu membuka pintu, ya, dan dia ingin membelakangi pintu syekh atau membelakangi syekh, sebab syekh sedang buka pintu, maka setelah itu hendaklah dia meminta maaf kepada syekh, dan jangan duduk di waktu itu juga, ya, agar hatinya selamat. Wala yadurruhu idh dzaka al-i'tidharu li kauniha ala wajhin syar'i. Tapi tidak memudaratkan baginya, ya, ketika dia memohon maaf kepada syekh dan permohonan maafnya diterima,
ya ala wajhin syar'iyyin, mengikut aturan-aturan syarak. Au naqul, atau boleh kita katakan in akhta'a fi dhahiri asaba fil batin. Kalau sekiranya dia melakukan kesilapan pada zahir, maka sesungguhnya dia telah melakukan kebenaran di hatinya. Maksudnya seperti ini. Kalau sekiranya contoh macam ini, senang kita paham. Kita ketuk pintu. Ya, tujuan kita ketuk pintu itu apa? Jumpa syekh kan. Ya. Tapi dalam adab kita diperintahkan untuk membelakangi pintu syekh, agar kalau sekiranya syekh buka pintu tak nampaklah benda-benda yang tak boleh kita tengok kan. Ya. Seolah-olah kan kita melakukan su'ul adab kepada syekh. Sebab apa? Kita membelakangi pintu rumah syekh. Walaupun nampak seolah-olah kita su'ul adab kepada syekh, tetapi hakikatnya kita sedang beradab. Sebab apa? Nak jaga agar mata kita tidak melihat sesuatu yang tak boleh kita nampak dalam rumah syekh ketika mana syekh buka pintu. Itu maksud dia. Memang luar biasa bahasa beliau ini, susunan ayat beliau luar biasa. Subhanallah. Wal khata'udz zahiru aula min khata'il batin, ya. Dan kesilapan yang berlaku secara zahir, apa dia secara zahir itu? Membelakangi pintu, ya kan? Zahirnya nampak kita su'ul adab kepada syekh, tapi hati kita, ya, batin kita, tujuan kita membelakangi pintu syekh itu agar kita tak nampak sesuatu benda, ya, dari rumah syekh. Kalau sekiranya syekh itu sedang membuka pintu dan kita sedang menghadap ke rumah syekh. Luar biasa bahasa beliau ini, ya. Idz uqubatul batin la tudawa illa bi taubatin shadiqah nas'alullah as-salamata bimanni. Karena sesungguhnya hukuman yang disebabkan karena dosa batin itu tidak akan boleh diobati kecuali dengan taubat yang jujur, maknanya taubatan nasuha. Nas'alullah as-salamata bimanni. Merempitlah tuh. Kita memohon keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan karunia-Nya. Adab yang ke-16, adamud dukhuli ila manzili syekh bi ghairi idnih, tidak masuk ke rumah syekh tanpa kebenaran daripada syekh. Jangan masuk rumah syekh kecuali setelah dibenarkan oleh syekh. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid, alla yadkhula darasy syekh illa bihudurihi wa idni. Janganlah dia masuk ke rumah syekh kecuali pertama, ya, syekh kena hadir kat rumah itu. Kalau syekh tak hadir, tak ada dalam rumah, kita tak boleh masuk. Yang kedua, dengan izin, ya, dengan izin. Syekh kena ada dalam rumah baru kita boleh masuk rumah syekh. Yang kedua, dengan kebenaran atau izin daripada syekh. Wala yadkhula bimujarradil izni illa in sarraha lahu bidzalik. Dan seorang murid ini tidak boleh terus masuk ke rumah syekh setakat dengan izin. Misal kita ketuk pintu, kita bagi salam, assalamualaikum syekh. Lalu syekh jawab waalaikumsalam, udkhul. Kalau setakat macam tu syekh cakap jangan masuk dulu. Nah, ini adab, ya. Walaupun syekh cakap masuk, jangan masuk dulu, ya. Kecuali setelah beliau mengulang-ulang, ya, perkataan itu dan kita boleh pastikan bahwa syekh memang menyuruh kita untuk masuk, ya kan? In sarraha lahu bidzalik, barulah kita boleh masuk. Kalau setakat masuk macam itu, jangan masuk dulu. Sebab boleh jadi itu setakat isyarat kepada kita agar kita menunggu di luar. Nanti syekh yang akan keluar. Mungkin syekh sedang tukar baju, atau mungkin syekh sedang minum, makan kan, ya. Lalu kemudian kita ketuk pintu, ya, adab syekh, syekh pun punya adab. Ketika mana kita ketuk pintu dan bagi salam, syekh jawab, lalu kemudian kita diperintahkan untuk masuk, untuk menunaikan adab mereka, ya kan? Tapi sebenarnya tujuannya bukan untuk masuk, tetapi seolah-olah syekh cakap, tunggulah di luar, saya ada hal seperti ini, macam itu. Tapi terkadang-kadang seorang murid tak paham. Ingatkan setelah syekh bagi izin itu terus boleh masuk. Oh, itu salah tuh, itu tak betul tuh. Tunggu dulu syekh. Ya, perintah kita berulang kali dan kita telah pastikan bahwa memang syekh dalam keadaan sedia untuk menemui kita, baru kita masuk. Apalagi syekh sedang berbaring kan, syekh cakap udkhul, oh jangan masuk. Jangan masuk. Tapi itulah yang selalu kita buat. Nauzubillah. Wa qala lahu, dan dia berkata kepada murid itu, udkhul wahdak, masuk seorang je, ya kan?
wala fala ba'sa, maka tak mengapa dia boleh masuk. Setelah kita memastikan bahwa syekh memang sedia untuk ditemui. Lianna ba'dhas sufiyati haffat, Allahu akbar, haffathumul ghaibatu 'anil hissi, karena terkadang-kadang seorang para aulia ini ada masa-masa tertentu mereka diliputi oleh apa? Diliputi oleh keadaan di mana mereka sedang tenggelam ya, dalam mengingat ya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita tak boleh mengacaunya, tak boleh mengganggunya. Ya kan? Wantashara alaihim ridaahu wantashara alaihim ridaul haibah, dan terkadang-kadang apa selendang haibah Allah Subhanahu wa taala itu sedang sedang membungkus, sedang menyelimuti diri para aulia. Maksudnya apa? Ada keadaan tertentu di mana seorang wali itu tak boleh kita jumpai. Saya pernah sampaikan dalam pengajian-pengajian yang lain. Memang terutama di tengah malam. Di tengah malam itu sebenarnya kita tak boleh jumpa dengan syekh, tak boleh. Kita keluar aja, kecuali syekh yang perintah kita untuk datang. Dan syekh memang perintah kita dengan memaksa, baru kita boleh jumpa dengan syekh. Dah malam itu sebenarnya tak boleh kita jumpa dengan syekh. Habis pengajian, dah siap dah pengajian, syekh masuk bilik, dah baliklah semua. Ya, pelajar murid-murid kena balik. Jangan pula ada duduk kat situ nak tunggu masa. Saya nak jumpa syekh nanti pukul 1 malam misal, atau pukul 12. Oh tak boleh, itu sul adab. Sebab di malam hari ini para aulia dia orang mempunyai waktu-waktu khas bersama Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ketika mereka berada dalam keadaan itu, ya memang keadaan mereka lain, sebab tenggelam dalam hadir bersama Allah kan. Ya, tak boleh kita nak cakap, tapi itulah keadaan mereka. Walaysahum fi hadzal alam, dan hati mereka tidak berada di dunia ini sebab sedang fokus, sedang tenggelam, istighraq. Para ulama istilahkan dan istighraq hati mereka bersama Allah, sama Allah Subhanahu wa taala. Sehinggalah terkadang nampak wajah seorang syekh itu subhanallah macam lampu, tiba-tiba aja cahaya itu keluar, boom, macam itu. Nah, tapi benda-benda macam ini tak boleh kita cerita kepada orang yang tak faham, sebab boleh menjadi fitnah. Oleh sebab itu kalau dah malam, dah habis majelis, setiap majelis dah keluar pulang. Nah, ada soalan, sebarang soalan itu esoklah lagi. Esok pagi ada pengajian, syekh bagi peluang untuk untuk bagi soalan, baru kita bagi soalan. Jangan pula memaksa kena malam ini juga sebab saya datang daripada jauh, bla bla bla. Walaupun kamu datang daripada jauh, saya lagi datang daripada jauh, dan kita pun terikat oleh adab. Dan itulah yang saya nampak banyak dilanggar oleh murid-murid akhir zaman ini. Seolah-olah dia letak diri dialah yang menjadi guru, syekh pula menjadi murid. Dia nak paksa syekh untuk ikut kehendaknya. Na'udzubillah. Allah ya Rabb. Wala lahum nadharun fi sairil anam, dan mereka tidak mempunyai pandangan kepada manusia. Sebab apa? Hati mereka sedang bersama Allah. Mahfuzina min jami'il asam, dan mereka senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seluruh jenis dosa. Radhiyallahu taala anhum an jami'ihim. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridai mereka semua. Allahumma amin. Waddukhulu ila manazilin nas yahtaju ila taqwan 'azimah. Dan untuk masuk ke rumah orang, kita kena ada takwa. Ya kan? Nak masuk ke rumah orang bertamu itu kita kena bawa takwa. Jangan bawa mata, jangan bawa telinga, jangan bawa mulut. Datang bertamu di rumah orang itu. Terkadang yang kita bawa mata, telinga, tengok ya, semua isi rumah orang kita tengok. Tanya, ini beli kat mana nih, harga berapa? Saya suka juga nih, saya minat nih. Ya. Boleh tak tolong order misal? Oh, tak boleh macam itu. Kita datang bertamu ke rumah seorang itu dalam keadaan buta dan tuli. Buta dan tuli. Kita pun keluar dalam keadaan buta dan tuli. Sebab rumah itu adalah tempat menyembunyikan kehormatan, menyembunyikan maruah, menyembunyikan menyembunyikan aurat. Rumah itu adalah baitul aurah. Ya kan, dalam rumah kita terkadang tak guna kopiah, tak guna baju langsung dan lain sebagainya. Oleh sebab itu kita kena jaga dengan betul. Kita masuk rumah orang itu kena betul-betul jaga mata, jaga telinga. Wa fi manazil syekh aksar, apatah lagi nak masuk ke rumah syekh.
ya, para syuyukh, asyakh, kehormatan dia lebih besar. Wa man arada al-khaira kullahu fa alaihi bil adabi ma'allahi wa rasulih. Sesiapa orang yang menginginkan seluruh kebaikan, maka hendaklah dia senantiasa menjaga adab bersama Allah Subhanahu wa taala dan juga bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa la yataharraku fi syai'in hatta yastahdhira Allah wa rasulahu wa malaikah. Dan janganlah dia bergerak untuk melakukan sesuatu sebelum dia pastikan bahwa sebelum bergerak itu hati dia telah pun hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dan juga seolah-olah hadir bersama baginda sallallahu alaihi wasallam dan para malaikat. Ini adab muraqabah istilahnya. Kita nak ambil sesuatu, walaupun memang sesuatu yang kita nak ambil itu biasa, nampak biasa kan. Tapi ada di kalangan para aulia itu, dia orang tak boleh mengangkat tangan nak ambil benda itu kecuali telah memastikan bahwa hati mereka dalam mengambil, ketika mana mengambil pen itu dalam keadaan hati dia hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dan juga seolah-olahnya berada di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam dan para malaikat. Ini yang dipanggil dengan istilah ya adabul muraqabah, adab dalam bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita sampaikan kepada puak-puak Wahabi ini, memang dia orang bising. Mana boleh kita menghadirkan kehadiran baginda sallallahu alaihi wasallam? Baginda sallallahu Rasulullah dah meninggal dunia dah. Memanglah meninggal dunia, siapa yang cakap tak meninggal lagi? Tetapi kita ada adab yang kita kena jaga, dan baginda sallallahu alaihi wasallam boleh datang menjumpai kita walaupun beza alam kan, tapi Allah Subhanahu wa taala bagi kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk boleh berinteraksi, bagi kekuatan untuk boleh berinteraksi dengan diri kita. Dalam banyak hadis disebutkan bila mana seorang membagi salam ataupun berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, seketika itu juga baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab salam kita dan akan melihat kepada kita, ya kan, melihat mendatangi kita macam itu. Itulah akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Atau adapun akidah puak-puak yang tak tahulah nama dia orang itu apa, jangan dengarlah, itu akan merosakkan akidah kita. Fa in kana hakadha, kalau sekiranya demikian, fattaqwa hasilatun ma'al hajari wal madari wa ghairi dzalik, maka takwa itu akan hasilah sampai ma'al hajari wal madar. Maknanya kita menjaga takwa itu bukan hanya menjaga adab takwa itu bukan hanya ketika mana kita bersama Allah, malah ketika mana kita menyentuh batu, menyentuh tanah, di situ pun kena ada takwa, ya kan? Kena ada takwa. Ya. Kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala merupakan satu di antara tanda ketakwaan. Para aulia tidaklah mereka menyentuh apapun juga kecuali dalam keadaan hati dan jasad mereka ini hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Macam itu. Jadi mereka berzikir itu mengikut apa yang mereka sentuh, mengikut apa yang mereka tengok, mengikut apa yang mereka dengar. Kalau kita kan zikir sebatas setakat lisan je kan. Kalau para aulia tak, setiap tatapan mata mereka adalah zikir, sentuhan tangan mereka adalah zikir. Dia orang mampu buat macam itu. Nah, secara otomatis tubuh badan mereka itu senantiasa berbisik Allah, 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 Allah macam itu. Kalau kita hati pun tak berbisik macam itu, apatah lagi tubuh badan kita. Berbezalah hal keadaan kita dengan para aulia. Wa man lam yakun hakadha fala yata'arrad ila halaki nafsi. Siapa orang yang tidak mampu menunaikan adab-adab tadi, maka janganlah dia menghancurkan dan merosakkan dirinya dengan cara apa? Masuk rumah syekh tanpa kebenaran syekh dan juga tanpa kehadiran syekh. Nah, perlu sesuatu di rumah syekh atau kepada syekh, jangan masuk rumah kecuali telah diberi kebenaran oleh syekh dan juga pada masa itu syekh sedang hadir. Fa in aradta ya akhi an tadkhula haitsu syi'ta. Kalau sekiranya engkau ingin, wahai saudaraku, untuk masuk, ya, kapanpun kamu mahu, fala tafukka qalbaka minal hudur, maka janganlah kamu membebaskan atau memecahkan hati kamu daripada kehadiran bersama Allah. Maknanya jangan kamu dalam keadaan lalai, janganlah kamu lalai kepada Allah. Fa inna Allah ta'ala yahduru ma'aka fi kulli mawdi'i huduri ridha. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa hadir bersamamu, ya, pada segala sesuatu, fi maudhi'i huduri ridha,
pada setiap sesuatu yang mana kehadiran ridha di situ ada. Ya, di situ ada ridha Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nak kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita, maka kita kena buat sesuatu yang boleh menyebabkan Allah Subhanahu wa taala ridha. Di antaranya adalah nak masuk rumah syekh kena minta kebenaran dan izin daripada syekh, dan juga dalam keadaan terpaksa, dan juga pada masa itu syekh sedang hadir di rumahnya. Wa amma in kana 'indahu qutu yaumin yahfazuka min sabiqil qada, maka Allah Subhanahu wa taala niscaya akan menjagamu ya, min sabiqil qada. Dari sabiq itu maknanya ketetapan qada, ketetapan yang datang serta merta, macam itu. Kan terkadang kita sedang duduk kan, tiba-tiba aja ada sesuatu yang berlaku secara mengejut, itu yang dimaksud sabiqul qada. Maka bila mana hati kita senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah kita tidak dimudaratkan oleh datangnya takdir secara mengejut. Ya kan? Ada seorang misal ya stroke dalam keadaan mengejut misalkan. Ya. Kalau seorang rajin berzikir kepada Allah, demikian juga hati dia senantiasa istiqomah hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan jaga dia. Sehinggalah datangnya takdir ke atas diri dia itu secara berlahan, bukan secara mengejut, gitu ya. Nah, maksud dia macam itu. Subhanallah. Wallahu ghalibun ala amrih, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha mengalahkan ya, ala amrihi, atas perkaranya. Maknanya Allah Subhanahu wa taala maha menguasai, maha berhak, maha memaksa kepada semua hamba-hamba dia untuk tunduk kepada keinginannya. Allahu akbar. Wallahu a'lam bishawab. Itulah pengajian kita pada petang hari ini berkenaan dengan adab kepada syekh, demikian juga cara berinteraksi dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga adab kita semakin cantik dan elok, dan semoga seluruh isi kitab ini daripada perbincangan tentang adab Allah tuangkan ke dalam jiwa kita dan boleh sebati dengan diri kita, sehinggalah kita tergolong sebagai orang-orang yang boleh mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam dalam beradab. Allahumma amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad, wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.